señores. Uno canta y desafina el otro. ¡Qué maravilla! ¿Eh? No, no, no. Digo que uno canta y el otro afina. No, muy bien. Los dos desafinamos. Pongámonos de acuerdo. Vamos. Chiqui Pereira y el Juanchi Granelli. Juanchi Granelli y Chiqui Pereira. Sí. Parece que después del éxito de la semana pasada están condenados definitivamente a cantar en dúo. A vivir preso estamos condenados. No, lo que está condenado es el público. Pobre público. Los dos cantores de la voz finita. Sí. No, no, no haga burla usted. Mira cómo dejó el micrófono. Sí. ¿Qué te pasa, pibe? Bueno, ¿el Yotivenco? ¿Eh? Yo te vengo. Esta milonga la sabemos. ¿Viste? ¿Sabés por qué me gusta? Porque hace 15 años que los conozco a los dos, nunca hicieron dúo. Ahora Gago los condena a cantar en dúo. Siempre en dúo. El Chiqui y el Panchi, vamos. Yo nací en un conventillo de la calle Olavarría. De la calle Olavarría. Y me acunó la armonía de un concierto de cuchillo. Viejos patios de ladrillo. Thank you.
vea director acá, segundo lugar, mejor canción y vista 92. Esto fue para la abuela de Colón. Y la trajo, Bari. Y la trajo Bari, Grande Bari, felicitaciones, Bueno. Yo quiero hacer honor, ¿no? A la verdad y entregárselo en manos al verdadero ganador de este premio, que es para la Argentina un segundo lugar, pero vamos a tratar algún día en Argentina de ser primero. No, pero le ganó Torero, la famosa Torero, canción de Torero de Manuel Alejandro. Exacto. Entonces yo quiero entregar al autor de la letra, de la idea, al señor Silvio Solá. ¡Muchas gracias! Esa letra interesó a que le...